ពេលដែលយើងមើលគាត់នៅលោកម៉ាក្រុងនិយាយកិច្ចព្រមព្រៀងប៉ារីសប៉ុណ្ណឹងណាមើលនឹងផ្នែកសារប្រជាគ្មានអីអស់ចាតទេប៉ុន្តែពាក្យនិយាយពេលណាមិននិយាយមិនក៏មកនិយាយពេលនេះជារឿងសំខាន់ហេតុអ្វីម៉ាក្រុងនិយាយរំលឹកកិច្ចព្រមព្រៀងប៉ារីសធម្មតាពាក្យហើយខ្ញុំឃើញលោកម៉ាក្រុងពេលដែលគាត់និយាយគាត់មើលកណ្ដាស់ដែរអញ្ចឹងបានន័យថាពាក្យដែលសំខាន់ទើបនិយាយបើពាក្យមិនសំខាន់មិននិយាយទេកុំភ្លេចប្រធានាធិបតីបារាំងគេជាមហាអំណាចការនិយាយការថ្លែងសន្ទរកថាជាសាធារណៈគេមើលប្រយោគរបស់គេព្រោះគេមិនត្រូវការនិយាយឲ្យខុសសម្ភាររឿងដែលម៉ាក្រុងនិយាយរឿងកិច្ចព្រមព្រៀងប៉ារីសជាមួយលោកហ៊ុនសែនបែរទៅជាអ្នកនាំពាក្យរបស់គណៈបកប្រជាជនក៏មិនដឹងឬក៏អ្នកនាំពាក្យរដ្ឋាភិបាលក៏មិនដឹង BOD គាត់ប្រើពាក្យថាអ្នកនាំពាក្យរដ្ឋាភិបាលប៉ុន្តែខ្ញុំយល់ថាជួនកាលគាត់និយាយច្រឡំទេចាំស្ដាប់បើការផ្សាយរបស់ BOD ចុះ BOD គាត់សម្ភាសខ្ញុំហ្នឹងគឺគាត់ថាអ្នកនាំពាក្យរដ្ឋាភិបាលហ្នឹងបាននិយាយថានៅក្នុងជំនួបរបស់លោកម៉ាក្រុងជាមួយលោកហ៊ុនសែនថ្ងៃមុនហ្នឹងអត់មាននិយាយកិច្ចព្រមព្រៀងប៉ារីសផងសំណាងឲ្យខ្ញុំចេះបរិហាត់ដល់នេះយូនក្មួយចេះបរិហាត់តិចតួចហើយខ្ញុំស្ដាប់លោកម៉ាក្រុងនិយាយរឿងកិច្ចព្រមព្រៀងប៉ារីសតើមិនគាត់ថាអត់នេះទី1ទី2ការដែលលោកអ្នកនាំពាក្យថាបារាំងគ្មានសិទ្ធិអីបញ្ជាបរដ្ឋាភិបាលខ្មែរហើយចេះនិយាយអញ្ចឹងរួចទេបើថាត្រឹមតែជាកសិករដូចខ្ញុំនេះវាល្ងងក៏យ៉ាងហោចណាស់ក៏ខ្ញុំនោះអាចដឹងបានដែរទីទៀតទៅប្រវត្តិសាស្ត្រទៀតហើយចាំមកភ្លេចបងអូនជីងជ្រងមកជ្រុលដាច់ហើយបញ្ជាប់រឿង BOD នឹងតិចឲ្យហើយទៅឆ្ងល់ចេះខ្លួនធ្វើដល់អ្នកនាំពាក្យគាត់តែភាសាអញ្ចឹងអត់ចេះប្រើដែរល្មមលេងផោអ្នកស្រែអ្នកចំការដោយពួកខ្ញុំហើយពួកខ្ញុំអ្នកស្រែអ្នកចំការវិញតែតាមដាននយោបាយណាលោកម៉ាក្រុងនិយាយនោះក្នុងនាមជាប្រធាននាយកធិបតីបារាំងមិនមែននិយាយក្នុងនាមម៉ាក្រុងទេហើយចុះហេតុអីបានជាបារាំងមានសិទ្ធិនិយាយរឿងកិច្ចព្រមព្រៀងប៉ារីសជាមួយលោកហ៊ុនសែនហើយចុះលោកហ៊ុនសែនទៅក្នុងនាមជាអីក្នុងនាមជាប្តីអ្នកស្រីមុនតានីហីបើទៅក្នុងនាមអ្នកស្រីមុនតានីស្មានតែម៉ាក្រុងជួបហ៎ហើយបើទៅក្នុងនាមជានាយករដ្ឋមន្ត្រីខ្មែរហ្នឹងមិនប្រកាសថាលោកម៉ាក្រុងជួបដែរណាបងលូនបងបានមើលដែរណោះគឺលោកម៉ាក្រុងបាននិយាយកិច្ចព្រមព្រៀងប៉ារីសដែរខ្ញុំសង្ឃឹមថាបងប្អូននៅទីហ្នឹងនៅបារាំងជាពិសេសបងលូនយកវីដេអូចឹងយកទៅចែករំលែកឲ្យបារាំងឲ្យខ្មែរបារាំងដទៃទៀតមើលថាធម្មតាអ្នកមុខអ្នកការណាក្នុងនាមជាប្រធាននាយកបតីបារាំងណាមិនមែនក្នុងនាមជាម៉ាក្រុងទេហើយជួបលោកហ៊ុនសែនហ្នឹងជួបក្នុងនាមលោកហ៊ុនសែនជានាយករដ្ឋមន្ត្រីខ្មែរផងក្នុងនាមជាប្រធានអាស៊ានផងណាបើមិនមានប្រធានអាស៊ានទេប្រហែលជាអត់បានជួបគ្នាផងមើលទៅហេតុផលទី1ដែលម៉ាក្រុងនិយាយមួយលោកហ៊ុនសែនណាពីព្រោះម៉ាក្រុងគឺជាសហប្រធាននៃសន្និសីទប៉ារីសមិនត្រូវហើយថាការនោះមិនមែនម៉ាក្រុងទេការនោះមិនមែនម៉ាក្រុងទេមិនត្រូវហើយប៉ុន្តែក្នុងនាមជាប្រទេសបារាំងអញ្ចឹងបារាំងនិយាយជាមួយលោកហ៊ុនសែនមិនមែនលោកម៉ាក្រុងនិយាយជាមួយលោកហ៊ុនសែនទេគឺប្រទេសបារាំងនិយាយជាមួយប្រទេសកម្ពុជាព្រោះប្រទេសបារាំងជាសហប្រធានទី2ប្រទេសបារាំងជាសមីប្រទេសនៃកិច្ចព្រមព្រៀងប៉ារីសចុះហត្ថលេខាដែរក្នុងនាមជាសមីប្រទេសកិច្ចព្រមព្រៀងប៉ារីសណាទី3ស្ថានភាពនយោបាយនៅស្រុកខ្មែរវាមានបញ្ហារឿងការសង្ស័យដែលមានមូលដ្ឋានយោធាចិននៅស្រុកខ្មែរអញ្ចឹងប្រទេសបារាំងនិយាយជាមួយប្រទេសខ្មែររឿងអព្យាក្រឹតរបស់ខ្មែររឿងសន្តិសុខសន្តិភាពជាតិរបស់តំបន់និងអន្តរជាតិរឿងលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យនៅកម្ពុជា
ឃើញទេអញ្ចឹងបារាំងនិយាយជាមួយនឹងរដ្ឋាភិបាលខ្មែរណាជនរួមភាសាហើយរឿងចំនួននៅភូមាចំនួនរឿងសម្បត្តិខាងត្បូងបារាំងនិយាយជាមួយនឹងអាស៊ានណាកិច្ចព្រមព្រៀងប៉ារីសនិយាយពីអាស៊ានណាបងលូនពេលដែលយើងមើលគាត់នៅលោកម៉ាក្រុងនិយាយកិច្ចព្រមព្រៀងប៉ារីសប៉ុណ្ណឹងណាមើលនឹងផ្នែកសារប្រជាគ្មានអីអស់ចាតទេប៉ុន្តែពាក្យនិយាយពេលណាមិននិយាយមិនក៏មកនិយាយពេលនេះជារឿងសំខាន់ហេតុអ្វីម៉ាក្រុងនិយាយរំលឹកកិច្ចព្រមព្រៀងប៉ារីសធម្មតាពាក្យហើយខ្ញុំឃើញលោកម៉ាក្រុងពេលដែលគាត់និយាយគាត់មើលកណ្ដាស់ដែរអញ្ចឹងបានន័យថាពាក្យដែលសំខាន់ទើបនិយាយបើពាក្យមិនសំខាន់មិននិយាយទេកុំភ្លេចប្រធានាធិបតីបារាំងគេជាមហាអំណាចការនិយាយការថ្លែងសន្ទរកថាជាសាធារណៈគេមើលព្រីយ៉ុងរបស់គេព្រោះគេមិនត្រូវការនិយាយឲ្យខុសតែនិយាយដោយសភាសូនចេះនិយាយអាចខុសហើយខុសច្រើននិយាយអត់មានអត្ថបទហ្នឹងផឹកគាត់បានអត្ថបទអានថ្ងៃធំគាត់បានអត្ថបទអានតែល្ងាចេះអត់ទេលោកម៉ាក្រុងគាត់កាន់កណ្ដាស់គាត់ណាកាន់ព្រីយ៉ុងគាត់ណាគាត់មើលហើយពាក្យដែលត្រូវនិយាយបាននិយាយដូច្នេះបើបងប្អូនអត់ទាន់យល់ពាក្យការថ្លែងសន្ទរកថាសុំទៅមើលវចនានុក្រមសម្ដេចសំជួនណាតមុននឹងប្រធានាធិបតីគេឡើងនិយាយពាក្យដែលត្រូវនិយាយលុះតែដែលសំខាន់បំផុតមួយវិនាទីណាមួយម៉ាត់ណាដែលគេនិយាយទៅសុទ្ធតែមានប្រយោជន៍សម្រាប់សង្គមជាតិសម្រាប់ពិភពលោកបានគេនិយាយអូឡូនអើយពេលដែលបងណូនឮសូរតែលោកម៉ាក្រុងនិយាយកិច្ចព្រមព្រៀងរំលឹកសន្តិភាពនៃកម្ពុជាកើតឡើងនៅកិច្ចព្រមព្រៀងប៉ារីសស្ដាប់ប៉ុណ្ណឹងគឺបានប៉ុណ្ណឹងឯងស្ដាប់ប៉ុណ្ណឹងបានប៉ុណ្ណឹងឯងប៉ុន្តែបញ្យល់អំពីជំរឿននៃការទូតវាមិនមែនប៉ុណ្ណឹងទេគេបកស្រាយលើហ្នឹងមួយម៉ោងទៀតក៏មិនចប់ដែររឿងលោកម៉ាក្រុងលើកកិច្ចព្រមព្រៀងប៉ារីសនេះមិនមែនត្រឹមតែក្នុងនាមជាសហប្រធានក្នុងនាមជាសមីប្រទេសដោយមើលឃើញលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យនៅកម្ពុជាការរំលោភសិទ្ធិមនុស្សចំនួនក្នុងតំបន់អាស៊ីអាគ្នេយ៍នេះទេលោកម៉ាក្រុងក្នុងនាមជាប្រធានាធិបតីបារាំងនិយាយជាមួយនឹងនាយករដ្ឋមន្ត្រីខ្មែរនិងក្នុងនាមជាប្រធានអាស៊ានគឺមានការស៊ីជម្រៅណាស់កម្ពុជាបាត់បង់អំពើកើតដោយសារអីជំពាក់គេវត្តកជំពាក់លុយបរទេសជាង 10,000 លានសង្ស័យថាមានមូលដ្ឋានយោធាចិត្តនៅស្រុកខ្មែរហើយចោះមូលដ្ឋានយោធាយួននៅស្រុកខ្មែរដែរតំបន់ក៏ចេះសឹងតែរដ្ឋនារីប្រូលការីតំបន់សម្បត្តិសេដ្ឋកិច្ចដែលសង្ស័យថាមានវត្តមានកងទ័ពយួននោះដូច្នេះការនិយាយរបស់ប្រធានាធិបតីបារាំងហើយនៅពេលដែលមុននឹងប្រធានាធិបតីបារាំងនិយាយថ្ងៃសៅរ៍សប្តាហ៍មុនអគ្គរដ្ឋទូតបារាំងនៅកម្ពុជាក៏និយាយកិច្ចព្រមព្រៀងប៉ារីសដែរម៉េចលោកអ្នកដល់ពាក្យថ្ងៃសៅរ៍សប្តាហ៍មុនអគ្គរដ្ឋទូតបារាំងនៅកម្ពុជានិយាយក្នុងវេទិកាមួយឈ្មោះថា Politico Cafe គាត់ទៅនិយាយពួកខ្ញុំបានតែចូលរួមទេព្រោះពួកខ្ញុំអត់ដឹងរឿងហ្នឹងយើងនៅឯណាយើងនៅសៀមរាបយើងបើកវគ្គបណ្ដុះបណ្ដាលនៅសៀមរាបថ្ងៃសៅរ៍សប្តាហ៍មុនអគ្គរដ្ឋទូតបារាំងនៅកម្ពុជាក៏និយាយកិច្ចព្រមព្រៀងប៉ារីសបើកវេទិកា2ម៉ោងនិយាយកិច្ចព្រមព្រៀងប៉ារីសដែរស្ដាយពួកយើងអត់បានទៅបងគំនុំបណ្ឌិតធម្មតាប្រធានាធិបតីមួយគេនិយាយរឿងការទូតហើយគាត់និយាយប្រហែលជាខ្ទង់9នាទីទេ8នាទីជាងទេប៉ុន្តែគឺគាត់បានប្រៃណាគាត់មិនទៅដល់ឈរនិយាយធម្មតាទេណា Bien. Monsieur le Premier ministre, Mesdames, Messieurs les ministres, Mesdames, Messieurs les ambassadeurs, Mesdames, Messieurs, Monsieur le Premier ministre, je suis ravi de vous accueillir à Paris. Est-ce que c'est bon pour la traduction? Sur quel canal est la traduction?
Ok. C'est bon? J'ai le problème. C'est bon. Monsieur le Premier ministre, je disais que j'étais ravi de vous accueillir à Paris pour cette visite de travail au moment où le Cambodge préside l'Association des pays d'Asie du Sud-Est, dit ASEAN, qui célébrera demain à Bruxelles le 45e anniversaire de ses relations avec l'Union européenne lors d'un sommet commémoratif. Et malgré la distance qui sépare nos deux pays, le fil d'une histoire commune s'est noué. Et elle est liée à l'histoire personnelle de dizaines de milliers de femmes et d'hommes en France dont les parents ou grands-parents sont venus dans notre pays. À la passion pour la langue française, qui a gardé toute sa place dans votre pays, véritable bastion de la francophonie en Asie, ainsi qu'à un engagement commun en faveur du patrimoine, qui se poursuit notamment sur le site emblématique d'Angkor. Fort de ce lien étroit, nos deux pays se sont retrouvés pour porter un discours de paix. En 1966, c'est à Phnom Penh que le général de Gaulle prend la parole pour appeler les États-Unis à ne pas étendre le conflit dans ce qu'on appelait à l'époque la péninsule indochinoise. Et en 1991, vous le rappeliez d'ailleurs ce matin lors de la conférence que nous tenions en solidarité au peuple ukrainien, c'est à Paris que sont signés les accords qui apportent une solution politique à la guerre civile, garantissent la souveraineté et l'intégrité territoriale du Cambodge et donnent le cadre de la reconstruction. Et aujourd'hui, 13 décembre 2022, au moment où la guerre fait rage sur le continent européen, vous avez fait le choix de venir à Paris pour participer à une conférence de soutien au peuple ukrainien, dans la continuité des positions courageuses prises aux Nations Unies pour condamner l'agression russe et pour défendre la paix et une solution de paix avec constance. Et je tiens à vous en remercier très solennellement. Notre rencontre sera enfin l'occasion d'aborder de nouveaux champs de coopération dans le cadre de la stratégie Indo-Pacifique que nous portons à titre national et conforme à la stratégie de l'ASEAN. Dans les secteurs de l'eau, des transports, de l'énergie, du tourisme, la France continuera de contribuer au développement du Cambodge. Et dans la continuité de notre action commune en faveur de l'abolition de la peine de mort et de la lutte contre l'impunité, nous discuterons également d'un éventuel appui de la France dans le but d'accompagner un processus démocratique, libre et transparent dans les prochaines échéances électorales. Je serais incomplet sans saluer l'ambition du Cambodge en matière de climat, avec l'objectif de neutralité carbone d'ici 2050, ce qui est un exemple remarquable de la capacité d'un pays à gérer un développement rapide, tout en menant une transition énergétique ambitieuse. Dans la perspective du One Forest Summit, nous évoquerons entre autres la question centrale des forêts et des actions communes que nous pourrons entreprendre. Voilà, Monsieur le Premier ministre, quelques-uns des défis communs que je souhaitais évoquer, mais pour vous redire le plaisir que nous avons avec la ministre et les équipes de vous recevoir avec votre délégation, et conscient de l'importance des défis qui sont devant nous, vous remercier d'avoir fait le détour par Paris pour vous souvenir de ces amitiés qui durent et surtout pour nous permettre de bâtir des réponses utiles dans le contexte que nous connaissons. Merci, Monsieur le Premier ministre. Son Excellence, Monsieur le Président de la République, je vous remercie très sincèrement pour m'avoir invité au Palais Élysée et surtout avec votre très chaleureuse hospitalité. Donc je vous remercie pour vos propos tout à l'heure qui reflètent, témoignent la solidarité entre nos deux nations et aussi qui reflètent les relations que vous avez, bonnes relations bilatérales auxquelles vous avez accordé. Le Cambodge et la France entretiennent des relations historiques de longue date et Paris a beaucoup aidé le Cambodge, comme j'ai déjà mentionné ce matin, c'est que la France a contribué aussi au retour de la paix et au redressement du Cambodge. Nous ne pouvons pas, en fait, le Cambodge n'aurait pas pu se développer sans l'aide de la France.
Et donc, nous reconnaissons que en fait, le Cambodge est un pays francophone actif. Donc, vous voyez aussi les ministres ici qui sont francophones et francophiles. Et nous avons aussi des étudiants qui étudient et aussi la diaspora cambodgienne en France. Et donc, nous remercions la France pour avoir accueilli nos compatriotes qui sont réfugiés de leur propre pays à cause de la guerre, aussi de génocide, et qui s'installent en France et avec une bonne intégration. Et donc, je suis très fier de développement des relations entre nos deux nations. Et je profite de l'occasion pour vous exprimer mes profonds remerciements de bonnes relations. Et donc, je voudrais profiter de cette occasion pour vous pour vous informer que, en fait, nous venons de découvrir en fait un sujet important. C'est en fait 3 jours avant mon départ pour Paris. Ce sujet concerne, en fait, il existait en fait un fragment d'un mouvement aux morts. En fait, de 2 statues qui ont été construits en 1925, donc ça fait déjà 97 ans. En fait, ce monument a été détruit par une explosion des Khmers rouges en 1977. Le vice-premier ministre et ministre de l'aménagement du territoire du Cambodge a demandé ma permission de reconstruire ce mouvement aux morts. Donc, on va reconstruire les 2 statues, un soldat un Français et cambodgien qui témoignent vraiment l'amitié et une solidarité entre nos 2 nations. En fait, ce monument qui était situé en face de l'ambassade de France à Phnom Penh. Et donc, je vous montrerai tout à l'heure les photos de nos archives que nous avons trouvées. Et donc, je suis très ému que l'année prochaine, ce sera l'année de la 70e année de l'indépendance du Cambodge. Et donc, en ce qui concerne les relations diplomatiques, nous n'avons pas encore arrêté une date précise parce que, en fait, il y a une évolution dans nos relations diplomatiques. En fait, la France a ouvert son ambassade en 1952. Le Cambodge a obtenu l'indépendance de la France en 1953. Et donc, en fait, nous allons discuter ce soir pour vraiment arrêter une date de rétablissement entre nos 2 pays. Donc, je vous remercie beaucoup, la France, pour avoir aussi participé en fait, au développement des relations dans le cadre ASEAN. Et je vous remercie aussi de m'avoir invité à prononcer une allocation en faveur aussi de soutien au peuple ukrainien. Donc, je vous remercie beaucoup. En fait, je vous félicite vraiment pour avoir l'initiative d'organiser cette conférence. Donc, en fait, nous ne pouvons pas tout dire. Donc, je voudrais aussi vous raconter en fait, et donc je tiens vraiment à féliciter la France, l'équipe française qui arrive en demi-finale. Et donc, j'espère que la France va gagner la Coupe du Monde. Et donc, à Phnom Penh, en fait, j'ai posté en fait, une information sur ma page et il y avait aussi des commentaires selon lesquels, et en fait, ils m'ont demandé qui va vraiment gagner la Coupe du Monde ce soir. Donc, j'ai répondu que le ballon ronde, mais selon mes prévisions, c'est que la France a beaucoup de chances de remporter cette coupe. Et donc, les médias cambodgiens ont repris mes pages. Et donc, j'espère que la France va gagner. Et donc, j'ai appris que vous allez aussi assister à ce match. Donc, je vous remercie. Merci, Monsieur le Premier ministre, et merci pour cette prédiction.
Merci beaucoup.